Japralangso Cultural Complex along Karbi Rong Asar Amei Sarupathar Havar Amei atum aphan appointment alo keron pon. Matijong niphai 1 arni Japralangso Cultural Complex along Karbi Rong Asar Amei Sarupathar Havar Amei atum aphan mate rong asar atum aphan amethang ajakong alo appointment alo keron pon. Labangso appointment alo keron pon amei chepahemphu pon Sarupathar Havar Amei ameiphu Baburam Singnar ahin pensi mei chari ponlo. Lasonsi aluhi aman pen kachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi lapen VDC Chairman Silarson Rongpi, ex EM Homsing Bey lapen anparta Karbi Rong Asar Amei CEC ameiphu Dhormo Teron atum chetongdun. Lasonsi rong asar keklem kedam nangji aron atang setame penang an ardi dojot pen chethan chimum pon. Aluhi aman pen kachetongdun local MAC setame labangso appointment alo rong asar atum aphan keron pon longlok ke ning arongvik anlo. Lasi anuttin abangphu rong asar atum setame labangso appointment alo kachebi pameji aphan choningri pon. Lapen anparta rong asar atum ahem along hong pharla kepi ponji aphan setame rong asar angno along lamchak chepitekang. Bangso appointment alo keron pon lake kadokave bang 77 atum aphan ron pon longlo. Lapen kachetongdunde atum aphan setame prapjin pen ron ponpo puta pherangke angno than pachini pon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Lotikimi News, Karbi Anglong. Ajalo. Pini bangso nelitum Taralangso along Karbi Rong Asar Amei matangte rong asar atum ajak dinglen pen ningkan 70 angbong nang kachesong pini ladak Village Court bangphutin rong asar atum aphan appointment keron along nelitum kemang pon kedamtang 1954 Autonomous Council kacheparai pon ateng Karbi rong asar atum setame amethang ajutang ajubat nim rukom bisar kendar seta ajakong dun nangji pu aphuthak alamsi nelitum 16 aningkan pen, 2016 aningkan pen chesongsi pini angdeng ladak nangkele 2022 angbong pini arni tarik 1 Matijong arni itum cheron pon longlo. Lake Autonomous Council atum aphan setame itum choro piklo lapen alanglitum aphan setame laso nangpachun thek pate nelitum choro parlo lapen nelitum la Karbi rong asar atum aphan setame pini dak appointment ke keding atum abang mesen pen rong rup kachari kachalom ponji aphan lapen itum bisar kendar setame hokpet pen bisar pon longpo lapen hokpet pen bisar pon thekji aphansi rong asar atum aphan angbong tame pini nelitum dak kacheron along tame chethan chini pon longlo. Lasi kevangjilang sai do setame itum rong asar ning isivet pen kengkam si chior pon rapet pusi kadokave rong asar atum ta chini pon pen alangtum ta sai do-an setame la rong rup kachari ponji dak tokji ateng pensi anuttin arong asar atum ta rong dam pen chingvai chingsai ponji aphansi nelitum pini chimum. Si abangphu atum aphansi pini rong asar atum aphan appointment nangpajir pon iklo. Labang ke arjak klui pen nanglitum kachesong mate labangso nangpachun pinangji pu alam atum kachesong pensi ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-i pensi pini ilitum Sarupathar constituency setame rong asar atum aphan appointment ron pon iklo. Tangte la non pini pachetang pon la bon itum aphan prapjin pen lapuson keron pon thuji aphan kachesik pon lapuson do thulo ma? Oh, labang ke nelitum konat pen rong asar atum tong appointment kelongle kedo nangne labang ke nelitum ladak ilitum constituency rong asar amei a-president a-secretary atum pen nelitum chingvaipo, puthot labang kadokave aphan dapat keron pachetang-etji aphansi neli lason nelitum. Labang ke appointment ado along setame tok lo, labang ke rong asar along kopi pima keklem nangji adaito akam abang ke alanglitum pensi power mane alanglitum pensi klem ponpo labang. Ajakong abang alanglitum pensi dolo. West Karbi Anglong Hamren DC asai hem mate Conference Hall along special camp aputhak ADC Tehedur Rahman pen pherangke amei kepadopon. চলি আছে ইলেকশ্যনৰ। সেইটো আহি আমাৰ এতিয়া লাষ্ট পৰ্যায় পাইছে। এই ক্ষেত্ৰত আমি এনৰোলমেণ্ট, যিখিনি এলিজিবল ভোটাৰ হয়, আমি এনৰোলমেণ্টটোনো কেনেকৈ বেছি কৰিব পাৰিম, তাৰ কাৰণে ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ গাইডলাইন মতে আমি কিছু আমি স্পেচিয়েল কেম্প আৰম্ভ কৰিব ওলাইছোঁ। আৰু স্পেচিয়েল কেম্পবিলাক হ'ব আমাৰ এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউশ্যনছ। আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আণ্ডাৰ 20 ST Baithalangso LACৰ আণ্ডাৰত আমাৰ নখন আমি ইনষ্টিটিউশ্যন, হাই ছেকেণ্ডেৰী আৰু কলেজত আমি লৈছোঁ। সেই ইনষ্টিটিউশ্যনখিনি হৈছে আমাৰ, আপোনালোকক কৈ দিছোঁ এই নখন, ৱাইচং কলেজ হামৰেণ, তাত আমি স্পেচিয়েল কেম্প কৰিম। আৰু নেক্সট হৈছে চেমচং সিং ইংতি কলেজ বৈঠালাংচু, ৰংচিঙা কলেজ ডংকামকাম, ৰংচিঙা জুনিয়ৰ কলেজ ডংকামকাম, কপিলী কলেজ খেৰণি, হামৰেণ Govt High Secondary School, Baithalangso High Secondary School, Dongkamukam High Secondary School, Tumpreng High Secondary School আৰু ৰাণাইমা HS school. এই স্কুলখিনিত হ'ব কি, আমাৰ কেম্পটো আৰম্ভ হৈছে আমাৰ যোৱাকালিৰ পৰা। যোৱাকালিৰ পৰা আমাৰ 3 তাৰিখলৈ এই স্পেচিয়েল কেম্পটো থাকিব। স্পেচিয়েল আমাৰ এইটো লৈছোঁ আমি, এইটো এইখিনি বিশেষকৈ হৈছে যিসকল আমাৰ ষ্টুডেণ্ট আছে কলেজৰ, 17 প্লাছ, তেখেত 18 নহ'লেও তেখেতসকলে এপ্লাই কৰিব পাৰিব। 17 প্লাছ হ'লেও তেখেতৰ কাৰোবাৰ যদি 17 বছৰ হয়, তেখেতেও এই এলিজিবল হ'ব এপ্লাই কৰাৰ কাৰণে। কাৰণ আমাৰ এতিয়া আমাৰ হাতত আছে, মানে আজি হ'ল আমাৰ 1 তাৰিখ, 8 তাৰিখে আমাৰ claim and objection ৰিচিভৰ 8 তাৰিখ লাষ্ট ডেট। গতিকে 3 তাৰিখলৈ আমাৰ তেখেতসকলে এপ্লাই কৰিব পাৰিলে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি আশা কৰিম যে তেখেতসকলে নিশ্চয় আপোনালোকে ইয়াৰ যিটো আমাৰ মেছেজ, সেইটো মেছেজ দিব। তাৰোপৰি আমি কৰিম কি, 3 আৰু 4 তাৰিখ আমি আমাৰ যিখিনি PS আছে, concerned PS, polling station, প্ৰত্যেক পলিং ষ্টেচনতে আমি ক্লেইম অবজেকশ্যন বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনোবা নিউ ভোটাৰে যদি এপ্লাই কৰিব খোজে, 3-4 তাৰিখে আমাৰ BLOসকলে কনচাৰ্ণ PSত আমাৰ মানে কেণ্ডিডেট, এলিজিবল ভোটাৰৰ পৰা ফৰ্ম ৰিচিভ কৰিব। গতিকে মই আশা কৰিছোঁ, নিশ্চয় যিসকল voter, eligible voter, তেখেতসকলে আগবাঢ়ি আহিব। আৰু এটা কথা কওঁ মই আপোনালোকক যে যিহেতু আমাৰ ফাইনেল ইলেক্টৰেল পাব্লিছ হ'ব 5 জানুৱাৰী 2023, 23ত হ'লে আমাৰ যিসকল 17 প্লাছ, কিন্তু জানুৱাৰীত তেখেতসকলৰ যদি 18 বছৰ হৈ যায়, তেখেতসকলে তেতিয়া সেইটো তেখেতৰ ইনক্লুড হ'ব নামটো। গতিকে আশা কৰিছোঁ, সেইখিনিয়ে আমাৰ, আপোনালোকৰ যোগেদি আমি যিখিনি ভোটাৰ হ'ব তেখেতসকলক আপোনালোকে জনাব পাৰিব। আৰু প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰা আমি আশা কৰিছোঁ যে আমাৰ নিশ্চয় যিবিলাক এলিজিবল ভোটাৰ আছে বা যিবিলাক যোগ্য হয় তেখেতসকলে নিশ্চয় ইনক্লুড কৰিব পাৰিব। সেইখিনিয়ে আছিল আজিৰ মানে ইম্পৰ্টেঞ্চৰ মানে আমাৰ মিডিয়া বন্ধুসকলক জনোৱাৰ। Thank you. What are the required documents that they have to এইটো কৈছে ৰিকুৱাৰ্ড ডকুমেণ্টছ আপোনালোকে জানে যে পান কাৰ্ড হ'ব পাৰে, voter, that means driving licence হ'ব পাৰে, স্কুল চাৰ্টিফিকেট হ'ব পাৰে, যিকোনো। আৰু যদি নিউ ভোটাৰ হয়, দেউতাকৰ লগত লিংকেজ এটা আনিলে হৈ যাব। তেনেকুৱা ধৰণৰ varieties of document আছে। অলৰেডি আমাৰ তেখেতসকলৰ আমাৰ কেম্পবিলাক যে স্কুলত হ'ব, তাত আমাৰ অলৰেডি আমি BLO, BLO supervisor তেখেতসকলক আমি এংগেজ কৰিছোঁ তাত। তেখেতসকলে তাত গৈ এপ্লাই কৰিব পাৰিব। নতুন ভোটাৰ তালিকাত সময়সীমা আছে কিমান? মই কৈছোঁ নহয়, সময়সীমা, 17 বছৰ প্লাছ হ'লেও তেখেতসকলে এপ্লাই কৰিব পাৰিব। স্পেলিং মিষ্টেক এইবিলাক? এইবিলাক কাৰেকশ্যন কৰিব পাৰিব, ভোটাৰ লৈ আছে, এইবিলাক লৈ আছে, এইবিলাক চলি আছে, আপডেট চলি আছে আপোনাৰ। অনলাইন? অনলাইনো আছে, মানে কি হয়, কিছুমান এপ আছে, আপোনালোকে জানে যে গাৰোদা এপ আছে, তাৰপিছত ভোটাৰ হেল্পলাইন আছে, এইবিলাকত এপ্লাই কৰিব পাৰে। কিন্তু এইটো প্ৰব্লেম কি, কিছুমান আমাৰ নেটৰ প্ৰব্লেম দুই এটা হৈছে, হ'লে আমি হাৰ্ড কপিও লৈছোঁ। আমাক যদি কোনোবা ফৰ্মবিলাক, সেইকাৰণে আমি হাৰ্ড, যিটো আমাৰ অনলাইন যদি কাৰোবাৰ প্ৰব্লেম হৈছে, অলৰেডি আমাৰ এপ লৈ BLOবিলাক কনচাৰ্ণ পলিং ষ্টেচনত আছেই। মানে সেইটো মোবাইল, তেখেতৰ মোবাইলতে সাধাৰণতে কৰা হয়। যদি কিবা কাৰণত যদি মোবাইলে কাম কৰা নাই, তেতিয়াহ'লে আমি হাৰ্ড কপি দিম, ফৰ্ম দিম, 6, 7, 8, 8 ক, তাতেও তেখেতসকলক লৈ আমি সেইটো পিছত আপডেট কৰি দিম।